2 khawng kingak lai ni ei guai, 2 khawng minute 5 sat nai kei, 3 pha hang ei, nuam hang ei, 2 bang ngak lai dih ni ei. Kua teng i om hiam o? 2 khawng kingak lai ni ei guai, 2 khawng minute 5 sat nai kei, 3 pha hang ei, nuam hang ei, 2 bang ngak lai. Ai ve, 8 le minute 5 sat ei, kipan ni aw. Ina, tu zingsang tuni taka kipan thulu thak khat zom ding hang a, lim le mel a nei mi pawl i zop zawh kal thulu sawm, zingsang 26 suak ve maw? Kal khat khat vei nei. Kal 26 hi ve in. Episode a thutang khat pan ding i teh gen pha le hang. Hih lim le mel a nei mi pawl sung pana i zop hi na, tunia kipan pen laimai 109 pan, laimai 109 pana i zop ding, laimai 109 pana pan dingin kal bangzah sawt ding hiam thei lo. Zom toto leng kal li zong sawt thei, kal nga zong sawt thei. Thusuak dandan, hun in a thusuak dandan hi lo dia maw? Ina, Mate lian 19 na ah, Mate lian 19 na ah a neu 1 pan 12 dongah Topa Jesu kiangah thu na dong un ah, Pharisee te na zi mak theih nading thu. Tua zi mak theih nading thu a gen uh tak ciah, a dot uh tak ciah Topa Jesu a neu 4 na ah bang na gen hiam cih leh, Jesu in Lai Siangtho sungah a kipat cilin a piangsakpa, Lai Siangtho sungah a kipat cilin a piangsakpa in numei le pasal a bawl hi, ci hi. Tua ciangin ci, a neu 5 na, hih thu hangin pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel pum khat a bang ding uh hi, ci-in na kigelh hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, ci-in a dawng hi ci. In hih lai-ah Topa Jesu in ah a kipat cilin Lai Siangtho i genna ah a piangsakpa Pasian in numei le pasal a piangsak hi, numei le pasal a bawl hi ci. Lai Siangtho sungah a piangsakpa in ah numei le pasal a bawl hi ci. In i thu pan ni in ah, bang tawh pan ni hiam cih leh, i pumpi tawh pan ni. Piancilna lian 1 a neu 26 pan. Piancilna lian 1 a neu 26 pan. Tua ciangin Pasian in eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitungah a bokvakte tungah ukna neisak ni a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Pasian in amaute thupha a pia a, amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un, tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate tungah ukna nei ta un, a ci hi. Pasian ama lim sun dinga hong bawl. Pasian ama lim sun dinga hong bawl. Ina i Zokam ina Pasian ina ama sun dinga hong bawl. Ama lim, ama lim a sun dinga hong bawl. Ama lim a sun ding, ama lim le mel a keng dinga hong bawl. Ina ei kamah tua mah hoih pen lo. Kammal dang i zon ding zong thei tuan hang maw. Amau a Lai Siangtho kam, a Latin kam cih khawng zong mi kam mi pau vive mah hi lel ina. Leitunga kampau kicing cih bang om lo, a cing lo vive. Kampau a kicing om lo, a kileitawi vive. Tua mah zong mihingte i kiciangtanna kilakna hi na. Mangta bek kimei cih bang om tuan lo, Latin ta bek kimei, Greek ta bek kimei cih zong om tuan lo. In, pawlkhat tua lampanga khauh pai lua ina i kidop ding maw, kidop ding hi lel. A diakdiak Topa Jesu hong dam lai bang a kammal zat uh Aramaic hi na. Tua bang mang nge maw, mang ahih cianga original Greek ah cih cih kul se lo. Topa Jesu Greek pau pau lo, Aramaic a pau hi na. Tua amau zong a gelh uh tak cia, Topa Jesu kamte khawng a gelh uh tak cianga amau kam zang uh na. A kicin lohna mun Aramaic kam gentehna banga Talita kumi, Greek kam a om lo hi ngel de ve, kicingsa lo hi de ve. Tuate bang om, Epaphrata cih khawng maw, ta Aramaic kam tampi om khan cia. Ina ei Zo kam tua ci, tua ci cih kul se lo mate. Ei a dia hoih pen hi lel lim le mel. Pasian in ama sun a hong bawl, ama lim a sun ding a hong bawl ahih ciang tua sun cih khit nungsang i mel a pua ta mate, a keng ta hi lel ina. Tua pen Lai Siangtho in tua cin ci kei vo cih kul se, ei a dia hoih pen hi lel Zomi ta ding Pasian in ama lim a keng dinga, a sun dinga hong bawl in tua a lim le mel a nei i ve in, tua Pasian lim le mel a pua i ve. Tua ahih cianga i body limlim, tua i taksa limlim, tua a pua i ve maw. Ina tua pen thupatna gen ni na, Zokam i zat takte kisuan huai dek lo. A kicin kei leh a kicing dinga behlap tohtoh ding tua pen leitung kampau, kammalte dan hi lel maw. Ina Mangkang, Mangpau i cih zong a kicing pen ciang, kicing lo i ciang mi a tampi tak mah a lak uh hi na, kicing tuan lo maw in. Ok. Tua bel Pasian in ah i Lai Siangtho zui a, ama lim le mel a keng ding, a pua ding, a sun ding a mihing piangsak numei le pasal maw, dena Lai Siangtho simna ah numei Pasian lim bangin amah a piangsak, amah in numei le pasal a piangsak hi maw. Amah in numei le pasal a piangsak hi. In a lian nihna sungah en lehang, tua Pasian lim a sun dinga a kipiangsak pa pen koi pana kibawl hiam cih leh, Topa Pasian in a neu 7, a lian 2 a neu 7, Topa Pasian in leilak pan leivui tawh mihing bu bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pai hi. In lei pana a kibawl mihing maw. Tua ahih mana zan ni, ni thum ni bang lei pana i pian lam a kilahna, lei ah i ciah kik ding lam lim lahna, vut ni ci mawk ni na, ei pau a bel vut hi na. Tua ni lei pana kipiangsak hi hang ei, lei ah ciah kik ding hi hang ei cih lim lahna hi. Tua tegel thupatna ci ni na, tun zom ni. I pumpi tawh kisai a, a leitung hi ta leh, leitung thumuhna hi ta leh, Khristian thumuhna hi ta leh, Pasian in ama lim le mel a sun dinga mihing piangsak hi cih i upna a piangsak pan a piansak cila a piansakna a gelna tua. Tua hi napi in ah a leitung thupai zia hi ta leh a Khristiante mahmah in zong i pumpi tawh kisai a muhdan nam nih om ahi ve. A khatnate in ah bangci mu hiam cih leh hih pumpi pen keimah ka hi hi maw? Tua i thu gengen kei Go Van Mung hi ngei maw? In i muhna pen koi dan kimu hiam cih leh kei pen kei, hih body pen kei, kei i hihna, kei i pianna, kei mahmah ka hih cianga kei i hihna, kei i pianna, kei i identity ci mai ni, kei i hihna maw, ka hihna, ka hihna bukpi pen kei, tua screen tung dawkpa ka hi ve. Tua muhna nam khat. Tua ahih cianga tua muhna nam in bang ngaihsun hiam cih leh hih pen kei hi mawk ka hih ciang ka kisap khempeuh, ka kisap khempeuh ka ngah ding hi, ka neih ding hi maw? Ka kisap khempeuh ka neih ding hi. Gilkial le gilkial zah, tui duh le tui duh zah, kisap zah kei, sum le pai, neih le lam, bangci kei pen a tawpna ka hih cianga. Tua mah banga pumpi ci le sa deihna, tua zong bel kikum toto lehang ci le sa in a deih takpi hiam maw? Hong hi to lai ding. I lungsim deihna ci lo ni. I ci le sa in bel deihna nei lo dan hi. Ihmu leng i ci le sa in bangmah phawk lo. Tuate i lungsim ngaihsutna bangmah om kei leh i ci le sa in zong bangmah phawk khol lo lel. Ahih ciangah i lungsim mah hi lo ci ni. Tua bel kikup toto thei hi in cin. Tua ahih ciangah a tawpna ah kei ka hih ciangah na khempeuh pen ka ngah ding, kei ngah ding. Itna nangawn zong ngah ding. A piakkhiat ding lam sangah itna nangawn zong hawmkhiat ding, midang it ding sang kei hong ki-it zaw leh, kei lai ta zaw leng, kei, kei, kei cih tua, tua lungsim, tua ngaihsutna nam khat om. A nihna leuleu ten bangci mu hiam cih leh hih ka pumpi ka neihsa, tua in bel tawmkhat khen bawl deuh in ah, kha le pumpi maw, ngaihsutna le pumpi maw, tawmkhat khen bawl deuh in, hih ka pumpi ka neihsa, kei deih dan a bawl ding. Hih pumpi pen kei a, kei deih dan a bawl ding. Ut le tattoo suai ding ka pumpi tungah. Ka pumpi dim a ut le lim suai ding. Tattoo i cihte maw, tattoo, tattoo. Tua zong Kawlten zong tattoo ci in ah, ei Asia lam pan hi lel in teh tattoo. Lim pumpi tungah, vun tungah lim tuamtuam suai. A ngaih bang tawh, a ngaih bang lo tawh. Bang ci pumpi pen kei neihsa, kei a. A tua ciang tawh pha le hoih ven cin, pawlkhat bang in ah mai khawng a tin ah surgery bawl in, plastic surgery cin, a mel hoih ding a tuamtuam a bawl in ah, ama mel lopi mel hoih keng ding a plastic surgery khawng bawl. A mai, tuate a awm khawng uh bawl. A tuamtuam hi plastic surgery bawl. Bang ci pumpi pen kei neihsa, kei a. Tua tawh kizom pah mah bang pah hiam cih leh, pumpi pen kei neihsa ci in ah, tu laitak a i puak lah mahmah pen hih pan a hong pai. Pumpi pen kei neihsa ahih ciang a, numei, ahih kei leh pasal topi numei ut in ah, tua pen bangci, numei dinga a pumpi bawl kik zen uh ahi ve. A hang pen pumpi pen kei neihsa. No tawh kisai lo, kei thu. Ut leh numei kim lai pasal a kibawl, pasal kim lai numei a kibawl. Ut ut a a pumpi bawl, a pumpi tung thuneihna man nei. Hi, this is my body, hih pen kei pumpi, no tawh kisai lo. Tua pen view nihna. Tua pen a leitung view bek hi lo in ah, Christian ten zong hih tegel nei hi ve. A nih a i neih, tua pen a taktak a Topa Jesu in ah a piangsak pan a piansak cil lai-a a geelna pen tua hi lo. Ama lim sun ding, ama lim le mel a keng ding hi in ah, ama lim ding i ve ei pen. Lim i cih tak ciang ei pau in lim soih cih khawng, tuate mi lim cih khawng i lim a mu in ah, hi hang lim tua i tel nading ah awl pen ah i gen theih pak ding ah Topa ankuang tawh kigen theih, teh thei in ci Eucharist. Ahih kei leh nekkhawmna maw, nekkhawmna ciangin communion, nekkhawmna. Topa Jesu in bang ci? A galte in a lehhek ding zan a a nungzuite tawh tukhawm in ah, khawm un, bal ne uh, hih in ah ka pumpi hi. Tua khit teh hai khat hai la in ah, hih in ah keima sisan tawh kikipsak thuciamna thak hi. Bang ci? Kei nong phawk nadingun ne un, kei nong phawk nadingun dawn un. Tua tawh kibang maw, lim i gen ciang ah. Topa Jesu i pumpi bel hi lo ahi ve, tua maw, khomun pen maw. Tua lenggah tui zong Topa Jesu i sisan bel hi lo ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in bang ci? Hih in ah ka pumpi hi, note in kibal nen. Hih in ah note in kibua si hi, ci ahih ciang a, kei nong phawk nadingun ne, tua i san tak teh, tua i lak tak teh, phawk nading dan ciang bek a la lo in ah, i lungsim tawng ah, i upna tawh i san tak teh, aw, hih in Topa Jesu pumpi hi a, hih in a kibua sisan hi a, ci a i san tua. Tua in ah a nung ah bang kawk hiam cih, bang lak hiam cih leh, Topa Jesu in ah singlamteh tungah nang le kei a ding hong sepsak tua teng khempeuh, tua nekkhawm i nek tak teh bang, i lungdam, Pasian tawh kipawl kik thei. Tua nekkhawm i san tak teh bang, Khazih Jesu hong thuakna, hong kipiakkhiatna, tua teng sang thei in ah. Bang ci lai, a diakdiak Zomi Khristian te bang in ah, tua nekkhawmna i san tak teh, Pasian Kha Siangtho mahmah eite laizang ah hong om in ah, Pasian Kha Siangtho mahmah in ah tua khomun le hai thupha pia, damlote in damna, meidawite in tawm bang meidawina pan phut ngamna, sep ngamna, mawhmaisakna ci a kipan tua sang kik, tua thupha sang kik. Tua in ah kawk nei mate. Pasian nasepna, Pasian hong sepsaknate kawk nei, lah nei. Tua dan a mihing pumpi Pasian in ama lim banga hong bawl in, ama sun dinga hong bawl in, ama lim le mel a keng eite in pen tua ei tawh a khawl hi lo. Eite nungah kawk nei ahi ve. Tua kawk a neih pen bang? Pasian lim le mel i cih tua. I ginat le ginat loh thu tuam. Tua in ah kawk nei. Eucharist, khomun le hai in ah kawk a neih mah bangah, tua pen a lim hi in ah, Topa Jesu in a kibalnen pumpi, a kibua sisan in ah kawk a neih mah bangah, a tua i khen ah, tua khomun i khenah, tua hai i khenah kawk a neih mah banga mihingte in zong ei tawh a khawl hi lo, hih pen kei hing cia khawl miau lo. Ei nunga kawk nei, a piangsakpa kawk nei. Hih pen kei neihsa hi ci, ei neihsa hi lo. Kawk nei, lah nei, lah nop nei. Tua ih cianga i pumpi, i mihing hihna pen hih lai munah a khawl hi lo. Ei i khenah kawk nei, ei i khenah deihna nei, ei i khenah hong lah nop nei. Tua ciang hih body pen kei tawh a khawl, kei a tawpna in ka deih teng zong ding, hau ding, lian ding, hau pen ding, thu nei pen ding, mi khempeuh ka ut ut a hih, ka ut a bawl ding, thuneihna kei tungah hi ding, kei a hau pen hi ding, kei a pil pen hi ding, kei siam pen hi ding, kei thunei pen hi ding. Ka ngah theih lai teng zong ding, kei a ding khol ding cih lah hi lo a, tua zong lah hi lo a. A langkhat leuleu hih body kei, hih pumpi kei neihsa hi na, ka ut leh ka ut bangin bawl ning, ka ut bangin laih ning cih zong lah hi tuan sam lo. Hi lo tuaktuak ci ni. Tua ahih mana mihing hihna ah Pasian in ama, eima lim le eima lim hong sun ding, eima hong sun ding, eima lim a pua ding, eima hong sun ding bawl ni cin. Pasian i lim le mel a kengte ih cianga tua pen bang ci, mihing hihna zong i neih khop hi ei. A thumna maw? Kei lah hi keng ei, ka neihsa lah hi tuan keng, hiang i neih khop hi ei mihing hihna maw? Bang hiam cih leh i Lai Siangtho in ah Piancilna ah mihingte pen ama lim le mel pua ding, keng ding, sun dingah hong bawl i hih ciang, numei le pasal bawl ahih cianga mihing hihna, humanity, mihing hihna pen i neih khop hi ei. Ut le kei thu tawh hih pa sihdan pen i ngei cih dan khawng hi thei lo, i neih khop ahi ve. I ngah khop. Tua ahih mana Lai Siangtho sungah Paul in ah Khristian pawlpite a gen takte bang ci, i pumpi tungah i khut me na leh a dangte na ka mit in kei tawh kisai kei a ci thei diam a cih tua. Hia lai-ah khat a cina a gilkial leh a gilkial khawm ding, i gil a vah leh a gilvah khawm ding cih tua khawm ding pen Pasian i piansak cil a a gelna a cia tuni thupatna tua teng tawh pan ni na, i body, i pumpi bang dan hiam? Khristiante muhdan, Khristiante muhdan ah ei i khenah kawk nop nei, ei i khenah lah nop nei, ei i khenah deihna nei, tua pen a piangsakpa deihna gelna. Tua ahih manin ah mai ni nga ni ci ni, tu zingsang zing ciang ni nga ni vai khat nei ka hih ciang ka vai kituak in ah a ni a laih hiang in ah mai ciangin a ni nga ni a hun lap in ah hong suaksak ning in, tuate zomto ni maw, i body, i pumpi cih mai ni nga ni te kimu ni ei leh lungdam zel ei, hong na ngak vo. Thu sung khawm dih ni ei, thu kikum khawm dih ni ei, lungdam ei. Nisuahna lamte khuazan ta mangpha, nitumna lamte sunpha ci ni ei. Mai ni nga ni kimu kik ni ei leh Topa thupha.